En un video anterior hacía yo la famosa pregunta de: si un árbol cae pero no hay nadie cerca para escucharlo, ¿el árbol hace ruido? ¿Se produce un sonido? Pues la mayoría de las personas se apresuran a decir que sí, que independientemente de que haya alguien o no, el árbol cae y hace ruido. Excepto que las personas no nos ponemos a pensar que el sonido es algo que solamente existe en nuestra cabeza. Quiere decir que el árbol cae, hace vibrar el aire, pero entonces esa vibración llega a mi oído, el oído la manda al cerebro y el cerebro la interpreta como sonido. El sonido solamente se escucha aquí adentro. ¿O tú qué opinas?